Nos podètz explicar un pauc cossí èra la bòria? Oh, èra pas bèla, aquò èra l'explotacion familiala de l'epòca. E quant fasiá d'ectaras? Oh, una dotzena. E de qué li fasiá venir aquí dessús? Aquí, de blat, coma aquò, c'était la polyculture, aquò èra de policultura, de patanons, qu'apelavan, enfin, la pomme de terre en francés, e mème temps, e ben, bravament de forratge per noirir lo bestial. E de qué i aviá coma bestial? Oh, coma bestial, i aviá de vacas que fasián lo vedèl de bochariá, plus, en mème temps, n'i a d'unses que molzián, que cada matin balhavan lo lachièr, per dire. E ont anava lo lach? A Rodés, a la centrala. Cossí s'apelava la cooperativa? Sabes pas? Ah, me rapèli. Nautres molziam pas, fasiam pas que lo vedèl de bochariá. I aviá de polidas fièiras aquí a la Barraca Vila, a Cassanhas, lo 11 de cada mes. E ben, i aviá talament de merchands qu'i venián, e anàvem vendre nòstres vedèls coma aquò. Agachàvem d'aver de vedèls convenables, bravament de la raça lemosina, e aquò fa que los merchands, e ben, de suita, los reperavan, per dire. E los vendiam pas los pus traces de la fièira, question de cors. E ont se vendián los pus traces? Oh, aquò a variat, las epòcas. Mès enfin, e ben, nautres èrem dels premièrs a aver vendut a 800, aquò èra pas que de francs a l'epòca, èra pas d'euròs, 800 francs. I a un vesin aicí que siá lo premièr que ne vendèt un a 1000 francs lo quilò. Aquò èra un bochièr de Sent Ginièis d'Òlt que veniá los i crompar, Monsieur Blanc. Los i crompava sus la fièira. Sièt un dels premièrs. E cossí anàvetz a la fièira amb los vedèls? Ah, aviam un transportur local, aicí. Vesètz que aviá lo camion, i aviá pas gròsses permises. Mème las bravas bòrias encara fasián amb d'ègas a l'epòca, e lo sarvan. E metián lo vedèl aquí dessús? E dessús, eh oui. Ah, l'avètz conegut aquel temps? Oh, l'ai talament conescut e viscut, e viscut mèmes. E de qu'aviatz a l'ostal coma per laurar o per anar, per caminar, de qu'aviatz coma bestial? Aviatz un parelh de vacas? Aviam dos parelhs de vacas e de doas. Ah. De qué ne fasiatz d'aquel parelh? Ah, de que far lo trabalh, laurar, i aviá pas de tractur. N'i a pas qu'agut qu'un aicí, en 1950. Un Farval, aquò de Gueirard. Ah. Totes los autres, aquò èra, tot aquò èra traccion animala. E aquò fa que, en aquel moment, las caliá las quatre per anar quèrre de boès aval, dins las pentas de Viaur, que aquò èra de pentas abandonadas, e aquò fa, aviam nòstre caufatge familial, coma aquò. Aquò èra l'epòca que totun nos rebatiam sus nautres mèmes. E alèra, la lenga d'òc, l'occitan, lo patoès, oui, cossí l'avètz aprés? Cossí L'aprenguèrem a l'escòla. Lo patoès? Oui. Non, non, me parlan lo francés. Lo francés, a Tronçac Cordavon, aviam, excusa-me, lo francés, oui, mès lo patoès, aquò èra tradicionèl. Vesètz? Cal far atencion al micro. Ah. De la lenga. Comprés? Nos fasiam bravament punir a l'escòla a l'epòca, per çò que la mèstra nos o disiá, e aviá rason. Plus tard, vous irez vous présenter dans un bureau avec votre patois. E mas qu'èrem punits, lo que parlava de patoès. Fasiam de 50 e 60 linhas, je ne parlerai plus patois, madame. Voilà. E aviam pas totes los torns. Per çò que viscàvem en comunautat, e los grands-parents e los parents nos parlavan totjorn patoès. Aquò's a l'escòla qu'aprenguèri lo francés, e soi pas lo sol. Monsieur Guérard, qui est là, présent là, enfin, aquí, e ben, vos o dirà, l'aprenguèt a l'escòla, el tanben. A l'atge de 5 ans, 5, 6 ans, quand començàvem l'escòla, en maternèla, quoi, a l'epòca. E i a de monde que agèron de problèmas per passar al francés, que volián pas quitar la lenga occitana? Ah, que volètz, i caliá arribar a parlar lo francés. Justament, aquò es nòstra lenga nacionala. Bon. E sabètz que ara s'ensenha l'occitan, la lenga d'òc s'ensenha a l'escòla. Oui. De qué ne pensatz d'aquò? E ben, benlèu an rason de la conservar, los dòni pas tòrt. Los dòni pas tòrt. E lo parlatz totjorn, lo patoès, a l'ostal? Ah, mès, ieu, mon esposa aquí, parlam pas que lo patoès. Ara, los enfants, pichons enfants, e mème arrièra-pichons enfants, ne parlan pas pus. E pensatz qu'aquela lenga pòt morir, pòt desaparéisser? Cresi pas. E per de qué? Cresi pas, que se lo monde i meton de bona volontat, e ben, i aviá d'aials que tenon de dialèctes, coma lo catalan, lo basque, e tant e maites, l'ostimís, bon, e tot aquò. I aviá mai que. E aquò fa que es pas una rason que se suprime. E fasètz una diferéncia entre lo patoès e l'occitan? Ah ben oui, mès las emissions aquí del sabte ser, las que sèm parladas escotar, que m'interèssa, mès i a bravament de mots que los comprenèm pas bien. Pensa que lo patoès se fa dins la zòna coma aquò. Tè, prenèm solament Cassanhas, que aquò nòstre es Selha de canton. E ben, dins la comuna de Cassanhas, e ben, avèm de monde que parlan coma nautres, e là parlan lacòs, l'escòla e tot aquò. Anar solament a Bosinàs, aquí, e ben, que fa partida de la comuna de Cassanhas, e ben, parlan de daval coma de Centres, o coma aquò, Taiac, o ainsi de suite, o Naucèla, o coma aquò. I a qualques mots que varian. Aquò una lenga del terroir. Nos podètz balhar d'exemples de mots que son pas los mèmes entre Senta Joleda e Cassanhas? I a de mots que diferan? Ò, ben, lo parlan un pauc coma totes los cassanhòls, un pauc, aicí. Aicí en Saval, veses? Coma lo pibol, lo tant coma aquò, parlan, magrin, enfin, de bas Caumont, parlan un peu près lo mème ton, lo mème, emploian los mèmes mots. E aquò vos arriba totjorn de lo parlar dins lo vilatge? Ò, pas sovent ara, perque totes los joves parlan pas que francés ara, parlan. Sèm rares los que fan las conversacions en patoès. Bon, vos vau pausar una question. De qué es per vos lo Segalar? De qué es per vos lo Segalar? Lo Segalar, aquò es una tèrra tot a fèt anciana, qu'an defrichat nòstres ancians, e que produsiá, èra paura e produsiá pas que de segòl, qu'apelavan lo sègle. E aquò fa que puèi après, quand lo camin de fèrre, enfin, la linha ferroviària passèt, e ben, fèt portar de calç, d'engrais, de tot aquò, es vengut un país tot a fèt, una region tot a fèt fertila, voilà. Lo Segalar, oui. E avètz vist de cambiaments, vos, dins vòstra bòria? Monsieur, vous avez la main sur le micro. Oh non, que aicí fasiá... Vous avez la main sur le micro. Fasiá tradicionalament. Fasiá lo tradicion, per çò que aicí, per exemple, tota la plana dins lo temps, aicí, èra plena de castanhièrs. Èra totes los travèrses èran cultivats. E d'uèi aquò es lo sens contrari. Oh. E aquò se passèt en quina annada, aquò? Oh, se passava, sai que, o sai pas, entre las doas guèrras. Bon. E i a quicòm que volètz dire de particulièr sus Senta Jaleda? Quicòm que vos, un eveniment que vos... Ò, ben, que volètz, aquò fa coma totes los vilatges, aquò fa evoluat. Que d'aital que ieu, e ben, aquò es demorat. Aquò, tandis qu'aicí, çò que a fach aicí que crompèron una resèrva foncièra d'un canton de ben que se vendiá, e que maites de còps se vendon pichon pichon, quand son pas pus viables, coma se ditz, e automaticament, e ben, lui, i fèt de lotissaments, e aquò se monta mème l'escòla. que demorèc 11 ans barrada, perçò que se basa sus l'efectif a l'acadèmia. E aquò fa que duèi i a 56 o 57 elèvas. E i a tres pòstes de mèstres. E aquò fa que quand mèmes en escòla, aquò la vida d'un vilatge. E aquò fa qu'aquò fa una resurreccion del vilatge. E aquò fa que puèi après, i a de pichòts ostals que se son tornats arrengar, que èran en demolicion e que duèi tròban aquerur per venir crompar de monde de vila o per venir passar de vacanças, coma, un briat coma pertot, dins las campanhas. E son aimables aqueles qu'arriban? Son aimables aqueles qu'arriban? Oui, impecable, i a pas a dire, i a pas a se fachar, vienen bèles, n'an dintran en relacion, e voilà, i a res de milhor. Non pas se cercar de conflictes un a l'autre. Plan rason. E vos vòli demandar, coneissètz un prodèrbi en occitan? Un prodèrbi, un provèrbi d'una maire cruda, femna barbuda? O sai pas cossí vos dire, ieu soi pas plan poèta, comprenètz. E avètz entendut parlar del drac? Lo drac? Oh, ben, aquò èra de contes, coma i aviá pas de television dins lo temps, e alara la velhada, aquò ocupava la velhada, un briat, vesètz, per poder distraire los pichonasses, los enfantons. E de qué se contava alèra? Oh, aquò teniá pas dret, tant val dire. Aquò lor fotiá la paur, tant val dire. Aquò èra pas plan, o estimi pas, aquò, ieu. E de qué se parlava? Lo drac? Lo drac, o tanta de causas, las trèvas. De qu'es aquò, las trèvas? Oh, ben, de cojòls, las trèvas, ben, o fasiá de cojòls als carrefours. E jo sabe, quand lo monde èra un briat emessats, e ben, metiá, curava una gròssa betarraba, una bleda, e fasiá d'uèlhs e de fai, putain, e penjava aquò al carrefour de rota, e aquò fa que n'i a qu'aviá una paur formidabla, e aquò ne fasiá una rigolada, aquò. Voilà. L'avètz fach aquò? O ai pas jamai fach, jo. Aquò aviá disparegut amb ma generacion. Vos parli de la generacion de d'abòrd. Alèra, nos podètz dire çò que se passèt durant la guèrra aquí? A la declaracion de guèrra, oui, me rapèli, aviá 9 ans. E en aquel moment, e ben, tota la populacion, per dire, n'i a pas un briu que s'èra fach aquela de 14, quand n'i a que i a agut lo parent, lo père e lo filh èra estat prisonièrs en Alemanha, cada guèrra. Va plan. Mès enfin, aquò èra, quand i agèt la declaracion en 39, veni de vos dire qu'aviá 9 ans, jo. E en aquel moment, e ben, las campanas sonèron lo glas. En 45, e ben, quand fenièt, sonèron, mais à toute volée, la victoire de 45, voilà. Aquò es çò que vos dirai, en mème temps, i a de causas a dire pendent la guèrra. Las restriccions e tot aquò. Nos caliá estremar per dire d'anar mòlre un briat de farina per forrir, cosir lo pan. E lo monde tornèron alucar los forns, coma al temps del Moyen Âge, per poder manjar. Mès dins las vilas èra a plànher, per çò qu'èran racionats a ne poder pas mai. Oui. E i agèt de massacres aquí? Avètz conescut de massacres que se faguèron dins lo redòl aquí? Nani, c'est-à-dire, i agèt la batalha de Bonacomba, que mon camarada aquí vos explicarà. E vos, n'avètz entendut parlar? Ah, aviá en aquel moment, aquò èra en 45, aviá 14 ans. E ne podètz parlar un pauc, cossí? E ben, mès el vos o dirà milhor, mès enfin, e ben, nautres anèrem de l'autre costat de Viaur. E çò qu'aviam paur de las represalhas, que las tropas alemandas arribèsson, e que fèsson de represalhas, prenguèsson d'otatges. E just èrem partits de l'autre costat, que mon père o m'aviá aconselhat. E çò que diguèt, los coneissi, aquel monde, atencion. E ben, aquò es coma quand la colona davalava sus la rota de Bonacomba que veniá d'atapar, mès vos o dirà lo mon camarada aquí, que aviá atapat lo Molin de Clari, aval, la batalha del Molin de Clari, e en mème temps d'arribar a Bonacomba, davalava E alara, en aquel moment, i aviá tot un tram de monde aquí que agachava sus Viaur, i a un point de vista aquí. Lor dièt, mon père lor dièt: «Reclamatz-vos e vite!» Oh, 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 oh. Oh, ieu l'aire de dire. Bon, vos o dirai deman. Parce que s'aviá bracada la mitralhusa, ben, atencion, lo coneissiá, el, comprenètz? Cossí fasiá, èra estat blaçat a la batalha de la Marna, bon, a la fèrma de Beauséjour. A la cinquièma ataca, vesièt, i agèt pas que 36 de rescapats, sus una companhiá facha de 250 òmes lo matin. E aquò fa que los coneissiá, cossí fasián. Aquò èra pas de rigolada, aquò. E aquò fa que, puèi après, e ben, i agèt aquí mon camarada qui vos o racontarà, la batalha aval de Bonacomba, e ainsi de suite, e lo vilatge de Parlan, e ben, de còps que i a podiá prene de represalhas coma Orador sus Lana. Comprenètz? E aquò fa que cal pas soetar qu'aquò torne, aqueles afaires. Qu'i age la patz entre nautres, entre Alemands e Franceses. E de qué se passèt a Parlan? Ah, mès vos o dirà milhor, vos o explicarà bien. Mès vos, oui, de qué ne sabètz? Ah, ben, sabiam que, ben, vos o dirà. E venguèron e fèron las perquisicions e pertot, dins totes los ostals e pertot. E mai prenián tres ostatges, mès vos o dirà milhor que ieu. A dejà fach un reportatge sus l'entrepresa, el. Ah oui, atencion, que, de còps que i a lo vilatge de Parlan, coma veni de vos dire, podiá tombar coma Orador sus Lana, o coma Pont de Salars, o. E i agèt de mòrts dins la comuna? Ah ben non, vesi pas. Vesi pas. E a Bonacomba, i agèt de mòrts? Ah ben, ah si, a Bonacomba i agèt de mòrts, i agèt un ingenieur que veniá, davalava, e un nomat Reinald, bon, d'en bas, del front de la Primauba. Agèron pas los papièrs sus eles e los fusilhèron. De civils, coma ostatges. E al Pont de Salars, de qué se passèt? Al Pont de Salars, vos o dirai pas bien, que coma ieu l'ai vesut, mès enfin, sièron uroses del doctor Amans. Lo doctor Amans, qu'èra mèra en aquel moment del Pont de Salars, e me diguèt: «Me sacrifii ieu e tota ma familha, mès daissatz la populacion tranquilla.» Èra l'alemand, l'oficièr alemand, i diguèt: «Viens dans notre», venguèt, que parlava très couramment lo francés, diguèt: «On a eu un agent de notre armée qui a été tué, et alors, maintenant, on va se venger.» E aviá embarrada tota la populacion dins la, coma Orador sus Lana, dins la glèisa. E aquò fa que, quand même, se, autrement, se disètz pas los copables, tornam nos revirar a Milhau, devàs Milhau, e metèm Milhau a sang e a fuòc. Alara, en aquel moment que lo doctor Amans lo diguèt, diguèt: «Me sacrifii ieu.» Lo d'Orador sus Lana, aquò èra parelh, aquò èra medecin qu'èra, mès res a far, res a far. I passèt coma los autres. I agèt pas qu'una que s'escapèt, i soi passat a Orador sus Lana. Ai mème lo libre a l'ostal. E ben, sautèt pel vitral de la glèisa. E aquò fa que, ben, n'i a una que en aquel moment i voliá far passar lo nene qu'aviá sul braç. Aquò es terrible per una maire de familha. E en aquel moment, e ben, la demorèt amb una bala dins la cuèissa jusca que sièt tard. Ah bon, pensatz que lo debarcament aviá agut luòc lo 6, en Normandia, e aquò fa que lo vilatge d'Orador sus Lana, qu'aquò èra en sèria de canton de la Haute-Vienne, e ben, sièt massacrat lo 10. E aquò fa qu'en aquel moment, fèron d'afaires que fariás pas a una bèstia, vesètz? Trobèron lo bolengièr qu'èra en tren, e sul libre, lo clausèron dins lo forn e fuòc. Moriguèt tot, vai te dins los poces. Los vielhards ne'n pòdon pas mai. I a una paura, d'après lo libre, i a una paura demoisèla que fasiá l'escòla als enfants. Es amont al cementèri, amb totes sos enfants al torn. Sièt fusilhada amb totes los enfants. A aquel moment, aviá sa bala dins la cuèissa, perque pas que ça que si vei en aquel moment lo medecin aquí. Vos rendètz compte, espèra que sièsse tard per s'evacuar. E se l'èra escapada d'aquí. Entà se'n sautar pel vitral de la glèisa. Mas tanben la glèisa aviá sarrat tot lo monde, e alara aviam un fiòc e tot, a la glèisa e tot. Es triste de veire radar sus l'ana, eh. E i aviá de maquisards aicí dins lo vilatge, de resistents? Ah non, los resistents, non, èran, non, los maquisards èran puslèu luènh, èran a Durenca, lo maquís de Durenca, per exemple. O aicí èra pas prègue, comprenètz? O comptavan pas sus las teuladas, aquò d'aquí, s'èran maquisards, se sap que i aviá de risques per eles e per lor familha. E passava dins las bòrias per crompar de causas per manjar? Aqueles maquisards, n'avètz vist passar dins las bòrias? Avián organizat lor pròpria intendença, eles mèmes s'èran organizats. Aquò comencèt dins la Haute Savoie, là-bas, sur le plateau des Glières, e aquò fa que, ben, s'organizèron coma aquò. E n'i aviá que passèt dins la vòstra bòria? E tuavan, tuavan, i a de, d'autres, me rapèli que veniá que se camuflavan, mas èran pas mal, encara èran pas armats. Aquò èra de refractaris, près de que lo maquís se montèt, per çò que lo devián far partir lo STO, Servici de Trabalh Obligatòri en Alemanha, alara, en aquel moment, ganhèron los bòsces e las cavèrnas, los ròcs. Nautres al costat de Viaur, aquí coma aquò. E sabi que quand aviam cuèch, mon grand-pèra, a l'epòca, aviá 80 ans, mas èra bien portatif, e me preniá dos o tres tortas e per los balhar a aqueles paures enfants que son aval coma aquò. Oui. E n'i aviá mai d'un dins lo vilatge que fasiá aquò tanben? Ah, segurament, mas que lo monde se'n caliá pas glorifiar. Çò que ignoravan, ignoravan que se dins lo vilatge i aviá de milicians, qu'anèsson far lo rapòrt a la comandatura.